반갑습니다. 한국에서 온 크람 마스터 최시혁이라고 합니다. Hola, hola, mucho gusto. Yo soy Scrum Master. Vengo desde Corea. Mucho gusto. 1년 만에 멕시코를 다시 왔습니다. Después de un año y estoy regresando en México. 그리고 지난주 베라크루즈 석세스를 마치고 지금 멕시코 시티에 왔습니다. Primera mi gira desde Veracruz, terminando la Academia de Éxito, y llegué aquí ayer en la Ciudad de México. 오랜만에 여러분들을 뵈니 또 너무나도 좋고 이제는 자주 오다 보니 멕시코가 제2의 고향인 것 같습니다. Ahora me siento en mi casa y cada vez que veo sus caritas realmente están muy felices y veo que realmente están contentos para poder escuchar el charla de hoy. 오늘 여러분들에게 들려드리고 싶은 주제는 확장이라는 주제로 말씀드리고 싶습니다. El tema de hoy que preparé a todos ustedes, cómo expandir negocio de Atomy. 오늘 이 자리에 계신 분들은 다들 애터미에 대한 비전을 가지고 또 애터미 사업을 하시는 분들입니다. Estoy seguro que todos aquí en presente tienen la visión de negocio de Atomy, ¿sí? 그리고 애터미에서 성공을 하고 싶으실 겁니다. Y también estoy seguro que todos ustedes quieren tener éxito. 그러려면 여러분들도 저와 같이 크라운 마스터, 크라운 리더스 클럽이 되고 싶으실 거고 또 임페리얼도 되셔야 됩니다. Entonces, si usted realmente quiere tener éxito en Atomy, tiene que llegar Crown Master y también tiene que pertenecer en Crown Club para poder llegar en éxito en Atomy. 그렇기에 오늘의 주제 확장이라는 주제로 마케팅 플랜을 풀어드리면서 사업 진행 방식을 알려드리려고 합니다. Entonces, hoy el tema de hoy preparé explicando el plan de compensación al mismo tiempo y cómo ejecutar el negocio de Atomy. 혹시 이곳에 나는 애터미의 마케팅 플랜을 완벽하게 이 자리에 나와서 설명을 할 수 있다 하시는 분. A ver, aquí levantan las manitas. ¿Quién aquí pueden explicar perfectamente nuestro plan de compensación de Atomy? 자, 몇 분들 계십니다. 분명히 리더분들이실 겁니다. Sí, obviamente sí. Hay alguna persona que levanta la manita. Sí, son líderes aquí. 그런데 우리가 애터미 사업을 하는 가장 큰 이유는 뭘까요? Entonces, ¿cuáles razones por las cuales estamos haciendo negocio de Atomy? 왜 애터미 사업을 할까요? ¿Por qué yo hago negocio? 우리의 성공을 위해서 하실 겁니다. Y nuestro éxito, ¿verdad? Nuestra vida. 누군가는 남을 돕기 위해서, Algunas personas quieren ayudar a alguien 누군가는 내 자녀들을 위해서, y algunas personas quieren ayudar a sus hijos 누군가는 나의 가족들을 y 위해서, por supuesto a nuestra familia, seres queridos. 누군가는 경제적인 자유를 Y 누리기 también 위해서. hay personas que quieren libertad su financiera. 그런데 그 모든 것을 하기 위해서는 디네로가 필요합니다. Pero para lograr todo esto necesitamos plata. 그것도 많으면 많을수록 좋습니다. Cuanto más, mejor. 그러려면 여러분들도 누군가를 만나면 이 마케팅 플랜을 완벽하게 풀어줘야 되고요. Entonces, si usted realmente quiere tener todo esto, beneficios, exactamente tiene que saber cómo explicar el negocio de Atomy. 어떻게 하면 확장이 되고 성장을 할 수 있는지도 정확하게 안내해 주셔야 된다. Entonces, usted tiene que saber exactamente guiarlo a una persona que quiere hacer negocio de Atomy. 자, 우리는 잡이라는 직업이 아닙니다. 직장이 Entonces, 아닙니다. nuestro negocio de Atomy no somos empleados de nadie. 미국에 있는 제이슨 심은 이 잡을 항상 이렇게 이야기를 합니다. Uno de los líderes de Jason Shim, líder de Estados Unidos, él siempre recalca esa palabra. 잡을 가진 사람은 항상 한계가 있다고요. Porque las personas que tienen su trabajo, siempre hay límite de ganancia. 그리고 원하는 만큼은 잘 살 수가 없다고. Entonces, no puede vivir una vida saludable o libertad financiera. 왜? 잡의 J는
just라고 미국에서는 표현한다라고 Porque 합니다. en inglés, palabras quiere decir just es como solo. O는 over라고 표현을 합니다. Over, inglés, como sobre. B는 broken이라고 표현을 해요. Broken, como quiere decir, es como bancarrotas, como roto. 그래서 미국에서 잡을 가진 사람은 재정 파탄은 겨우 넘은 사람을 잡을 가진 사람이라고. Entonces, aquí la persona que trabaja en Estados Unidos apenas está sobreviviendo con un trabajo. 혹시 내가 잡을 가졌는데 엄청 잘 사는 사람 있으실까요? Hay alguien que tiene su trabajo, o sea, empleados están viviendo muy contento económicamente. 물론 있기야 있겠지만 극히 드뭅니다. Por supuesto, habrá alguien que sí tendrán ese beneficio, pero mayoría de personas no está viviendo como bien económicamente. 저도 애터미 사업을 하기 전에 이렇게 잡을 가졌던 사람입니다. Antes de conocer a Atomy, yo era una persona también empleado. 그런데 정말 잘 살지는 못하더라고요. Por supuesto, no pude vivir muy bien. 그리고 애터미라는 비즈니스를 하는 모습입니다. Y después que yo dediqué a negocio de Atomy, es mi imagen. 잡을 가졌을 때 사진이 낫습니까? 비즈니스를 가졌을 때 사진이 A ver, 낫습니까? ¿cuáles fotos son mejores? ¿Cuando era empleado o después de Atomy? Ahorita, 지금 좋대요. 자, 그러면 잡과 비즈니스의 가장 큰 차이가 뭘까요? ¿Cuál es la diferencia entre empleados y un negocio? 잡은요, 내가 월급을 받는 사람입니다. Empleado es cuando nosotros recibimos salario. 비즈니스는요, 내가 월급을 주는 사람입니다. En un negocio nosotros tenemos que pagar salarios a alguien. 그런데 우리가 돈을 벌었는데 직원들 월급 주려면 돈이 아까울까요? 안 아까울까요? Entonces nosotros trabajamos como siendo como empresarios, un dueño de negocio. Y realmente es un desperdicio para pagar a alguien de salarios, ¿no? 직원들 월급에 상당한 돈이 많이 들어갑니다. Porque nosotros teníamos que pagar mucho dinero para los empleados. 그런데 애터미는 내가 월급을 안 줍니다. Pero ¿qué creen? Negocio de Atomy, nosotros no necesitamos para salario para alguien. 애터미 본사가 다 월급을 줍니다. Porque Atomy México está dando todo el dinero por ustedes. 얼마나 좋은 사업입니까? Que realmente es un negocio increíble. 그런데 더 재밌는 것은요. 어떤 사람이 성공하는 줄 아세요? Pero ¿saben por qué? Algo más impactante. ¿Quién logra el éxito en Atomy? 내가 돈을 주지 않고 Y yo no tengo que dar dinero a alguien. 내 파트너에게 애터미 본사가 돈이 많이 나가게 하는 사람이 성공하는 겁니다. Entonces, uno de nuestros socios que recibe más comisiones y ahí nosotros tengamos éxito en Atomy. 그러면 내 파트너가 본사로부터 돈을 많이 가져가야 되겠습니까? 적게 가져가야 되겠습니까? Entonces, nosotros nuestro objetivo tenemos que trabajar para que nuestros socios reciban más comisiones o no. 얼마나 좋은 사업이에요. La verdad que es un negocio increíble. 내 파트너가 본사로부터 수당을 많이 가져가면 많이 가져갈수록 내 수당은 더 많아집니다. Mientras más recibamos nuestra comisión, nuestros socios, al finalmente nuestro ingreso también incrementarán. 항상 여러분들은 그 부분에 신경을 쓰시고 비즈니스를 하십시오. Siempre hay que considerarlo, ese punto muy importante para ustedes. 내가 본사로부터 얼마의 수당을 받아가느냐가 중요한 것이 아니에요. Entonces, no es que tú que reciba más comisión. 나와 함께하는 파트너들이 본사로부터 얼마나 수당을 많이 가져오느냐 비즈니스입니다. Entonces, nuestro negocio, quien reciba más comisión y nuestro socio, al final, y tú creces en tu negocio. 그래야 여러분들이 확장이 되고 성장이 Y 되십니다. así mismo nosotros crecemos y expandir nuestro negocio de Atomy. 자, 그 결과가 이 그림입니다. 제가 Esos resultados que donde le mostramos la gráfica, 잡을 가졌을 때는요. 소득은 항상 일정할 수밖에 없어요. cuando era yo empleado, siempre mi ingreso es muy parejo.
그런데 애터미 비즈니스는 계속해서 우상향 곡선을 그려갑니다. Pero después que yo decidí a hacer negocio de Atomy, siempre mi ingreso fue creciendo una gráfica. 저렇게 성장하는 속에 내 파트너들도 본사로부터 수당을 계속 많이 가져가는 구조를 만들어야 된다는 거죠. Entonces, cada vez que usted creciendo su negocio también, no solamente ustedes, sino también sus socios también tienen que crecer con todos ustedes. 그래서 저는 오늘 여러분들에게 질문도 많이 드릴 거고요. Por eso hoy esta capacitación les voy a hacer muchas preguntas a ustedes. 마케팅 플랜을 통해서 어떻게 사업을 진행해야 될지 말씀드리도록 También 하겠습니다. por supuesto también les voy a explicar plan de compensación para que sea más entendible. 그리고 오늘의 주제처럼 그러면 나는 어떻게 해야 나의 애터미 비즈니스가 확장이 될까를 생각하시면서 들어봐 주셨으면 합니다. Entonces me gustaría que usted abra su corazón, sus mentes, para que escuchen, absorban toda esa información que les voy a compartir con todos ustedes. 자, 그러면 마케팅 플랜을 아시는 분들은 저 크라운은 이렇게 마케팅을 풀구나 라고 생각하시면서 들으시면 되고요. Quizás alguna persona que ya conocen el plan de compensación, un Crowdmaster así le explica tal esa manera, así que me escucharan de esa manera. 아직 마케팅 플랜을 제대로 못 풀겠다 하시는 분은 오늘 제대로 배워보겠다라는 마음으로 들어봐 주십시오. Y aquellas personas que escuchan por primera vez o todavía no saben mucho, que pongan toda la atención para poder escuchar esa charla de hoy. 그리고 마케팅 플랜은 어려운 것이 아닙니다. Pero en nuestro plan de compensación no está difícil. 한 번만 잘 이해하시면요, 여러분들의 것으로 다 만들어 가실 수 Una 있습니다. vez que haya entendido nuestro plan de compensación, realmente usted pueden explicar perfectamente para alguien. 왜? 마케팅 플랜은 변하지가 않으니까요. Porque nuestro plan de compensación nunca ha cambiado desde que inició nuestra empresa. 그리고 누군가와 미팅을 하더라도 마케팅 플랜은 꼭 풀어주셔야 됩니다. Pero cada vez que usted tenga reunión individual, siempre tiene que explicar a nuestro plan de compensación de Atomy. 누군가와 미팅하면 제품을 써보고 비전을 보실 수도 있어요. Por supuesto, habrá alguien que utilizando los productos de Atomy puede ver una visión. 하지만 마케팅을 풀면 돈의 흐름을 풀어주는 겁니다. Entonces, cuando ustedes lo explican el plan de compensación, usted realmente va a explicar cómo realmente puede ganar dinero con Atomy. 나와 함께 비즈니스를 하려면 제품의 비전을 볼 확률이 높을까요? 마케팅의 비전을 볼 확률이 높을까요? Entonces, personas que son socios, que quieren hacer negocio de Atomy, ellos obviamente vienen por productos, pero ¿usted cree que un socio viene solamente para productos o solamente a ver, espérame, o por el negocio de Atomy? Plan de compensación, perdón. 그래서 여러분들은 마케팅을 항상 잘 생각하셔야 나의 사업도 확장을 가져오십니다. Entonces, usted tiene que saber exactamente nuestro plan de compensación para poder compartir toda esa información correcta. 자, 오늘 그 과정 중에 사업 진행 방법까지 그러면 나는 어떻게 이 마케팅을 보면서 진행을 할 건지도 알아보셨으면 합니다. Entonces, el día de hoy entendemos todo nuestro plan de compensación y cómo ejecutamos nuestro negocio de Atomy. 자, 애터미는 나라는 사람이 회원가입을 하는 순간 시작이 됩니다. Entonces, nuestro negocio de Atomy, cuando tú registras y ya empieza tu negocio. 자, 그런데 항상 우리는 사업을 하기 전에 단계를 거쳐야 됩니다. Pero cada paso nosotros tenemos que hacer una cosa. 아기가 태어나서 바로 뛰어다니지 못하듯이 단계가 있습니다. Como un bebé, desde que nace no se puede correr, también tiene un proceso, o sea, tiene un paso para seguir al siguiente paso. 그래서 첫 번째는 애용을 먼저 해보셔야 됩니다. Entonces, el primer paso de Atomy, sí o sí tenemos que utilizar uso personal. 제품을 먼저 써보는 것이 1순위라는 겁니다. Entonces, él quiere decir que es el primer paso y como incondicional antes de hacer negocio de Atomy. 여러분들 애터미 제품을 전달하고 판매하고 다니십니다. Entonces, todos ustedes están entregando productos y están vendiendo productos, ¿sí o no? ¿Sí? 그런데 제품이 안 좋으면 절대 남들에게 전달 판매할 수가 없어요. Entonces, si el producto en mala calidad, usted no podrá vender
ese es producto para alguien. 그런데 여러분들이 전달하고 판매할 수 있는 이유는 써보고 좋아서 판매가 가능하다라는 겁니다. La razón por la cual usted estás vendiendo producto porque realmente después de haber utilizado esos productos y por esta razón estás vendiendo los productos de Atomy. 그래서 여러분들은 첫 번째 내가 사업을 성공해 보겠다 하시면요, 애터미의 전 제품을 써보겠다라는 마음으로 애용을 하십시오. Entonces, si usted desea tener éxito, primero utilízalo todos los productos en Atomy. 그런데 다행히 애터미의 제품은 어떤 제품이냐? 어차피 쓸 생필품이라는 겁니다. Los productos de Atomy, todas maneras tenemos que utilizar uso diario. 혹시 여기 계신 분들 중에 나는 머리 안 감으시는 분, A ver, aquí hay alguien que no lava no lava el cabello, 나는 세수 안 하시는 분, no lava la cara. 나는 양치 안 하시는 분, Alguien que aquí no cepillas. 다 하시잖아요. Entonces, todos ustedes utilizamos. 그래서 애터미 제품의 가장 중요한 포인트는요, 어차피 쓸 거라는 겁니다. Entonces, el punto más importante de los productos de Atomy, incondicionalmente tenemos que utilizar uso diario. 그래서 여러분들이 어차피 쓸 제품이기 때문에 확장을 잘 시킨다라면 끊임없는 소득이 들어오게 되는 Entonces, 제품입니다. como es un producto de uso diarios, dependiendo cómo usted utiliza estrategia, que realmente su negocio puede expandir en el futuro. 자, 그런데 이 애터미의 제품은 제품마다 PV라는 포인트가 있습니다. Pero todos sabrán que cada producto nos otorgan punto de valor. 자, 여기에서 우리들의 생각을 항상 PV는 곧 돈이다. ¿Hay a qué punto todos ustedes, PV de punto de valor de Atomy, ponga su mente que es dinero? 그래서 여러분들이 만나는 분에게도 PV 이거 돈인데 할래 말래를 물어봐야 되는 거예요. Entonces, como es PV es nuestro para nosotros el dinero, hay que preguntarle si va a ser o no va a ser. 알게 되면요, 절대 PV를 본인이 가지지 남들 안 줍니다. Y una vez que haya descubrido que ese PV es de dinero, ellos nunca van a regalar ese PV para ustedes. 자, 그러면 여러분들은 첫 번째 마셔라 애용을 하면서 이런 생필품들을 하나씩 나의 회원번호 아이디로 구매를 해보십니다. Entonces, después de ese registro, empieza a utilizar el producto lo que tú necesitas. Así, nosotros consumimos con nuestro ID personal. 자, 그러면 나에게 무엇이 계속 쌓여가겠습니까? Entonces, cada vez que yo consumo mi ID, ¿qué es lo que va a sumar? 나의 개인 PV가 누적이 되어 갑니다. Entonces, cuando yo compro con mi ID personal, y esos puntos empiezan acumulando conmigo. 그리고 누적이 되어가다 30만 PV가 되는 날이 옵니다. Entonces, poco a poco, y vas a ir comprando productos lo que tú necesitas, algún día te va a llegar esos puntos. 자, 그러면 여러분들은 하나의 자격을 얻게 돼요. Entonces, cuando ustedes llegarán, esos 300,000 puntos personales, nuestra empresa te va a dar una calificación. 소득을 가져가는 것이 아니고 자격을 하나 얻게 됩니다. No es que ese puntos que te va a pagar comisión, sino que va a recibir una condición. 어떤 자격이냐? 평생을 수당을 받을 수 있는 자격을 획득하게 된다라는 겁니다. ¿Cuál es la condición que podemos obtener con 300,000 puntos personal? Que tú puedes cobrar comisiones por vida con esos 300,000 puntos personales. 여기에서 가장 중요한 단어는요, 평생을 받을 수 있다라는 거예요. Hay punto aquí muy importante, quiere decir, es por vida. 그러면 이 의미는 뭐냐? 나의 PV 30만 PV는 내 살아 생전에 몇 번만 해놓으면 된다라는 겁니까? Entonces, esos puntos, con ese punto puede recibir toda vida. ¿Cuántas veces usted tiene que hacer ese 300,000 puntos? ¿Cuántas veces? una. 살아 생전에 몇 번? 한 번만.
una vida sola en tu vida, tienes que hacer esos 300,000 puntos personales. 그리고 이제 사업을 진행하시는 겁니다. Ahí después, posteriormente, con esos 300,000 puntos, usted tiene que empezar a hacer negocio de Atomy. 자, 애터미에서 소득이 올라오는 구조는 좌측 소비자 그룹, 우측 소비자 그룹, 두 개의 소비자 그룹을 형성하셔야 소득이 되는 구조입니다. Pero todos sabrán que nuestro sistema de Atomy, pago de sistema de Atomy, tenemos que crear un sistema binario que sería izquierda y derecha. 결국 여러분들이 사업을 잘 하시려면요, 좌측 소비자 그룹, 우측 소비자 그룹을 확장을 시켜야 된다는 거예요. Entonces, si usted realmente quiere recibir comisiones, o sea, quiere tener ingresos sostenibles, tiene que expandir tu línea izquierda y tu línea derecha. 자, 그러면 이제 여러분들은 어떤 행동을 해야 되느냐? 두 번째, 명단을 작성하셔야 됩니다. Ahora, ya que usted ya sabiendo que nuestro sistema binario, el siguiente paso es hacer la lista de personas. 자, 여기에서 여러분들이 실수를 많이 하세요. Ahí donde llegamos a ese punto, hay muchas personas que sí cometen errores. 명단 작성을 하자면요, 여러분들 휴대폰에 명단 다 있다고 이 안에 입력 다 되어 있다라고 하세요. Mucha gente dice, todos mis contactos telefónicos están en celular. 그러면서 여기 명단 있는데 왜 적어? 하면서 안 적습니다. Entonces muchas personas cometen errores de que yo tengo todos mis contactos en celular, entonces en lugar de hacer listas y no hacen esa lista de personas. 그런데 여러분들이 휴대폰에 입력되어 있는 명단은요, 쭉쭉 올리면서 그냥 보고 끝나버립니다. Pero muchos contactos que están en su celular, nada más ustedes pasando, siguen rápido, nunca puede visualizar una persona. 그렇기에 첫 번째 해야 될 이 명단 작성을 직접 노트를 하나 마련하셔서 어떻게 하셔라. 여기에서 키포인트는 적어라입니다. Entonces, si ustedes realmente quieren hacer esta lista de personas primeros, saquen tu libreta, empieza apuntando con cada persona ese punto más importante, hacer lista de personas. 휴대폰에서는 드래그해서 올리다 보니 아무 생각 없이 몇 명 있네 정도로 끝이 나고 마세요. Pero muchas veces nosotros nada más cuando tenemos celular, en tu contacto telefónico, nada más pasamos siguiente, nunca podemos mirar bien así quién estamos registrados. 그런데 사람은요, 적다 보면요, 생각을 하게 됩니다. Pero ¿qué creen? Nuestros seres humanos cuando empiezan a hacer apuntando las personas y nosotros pensamos diferentes maneras. 여러분들이 이름 한 명, 한 명, 한 명을 휴대폰을 보면서 적어 나가면요, 어떤 생각을 하느냐? 이 사람은 어떻게 할까? 이 사람은 뭔데 어떻게 할까? 고민을 하는 거예요. Entonces, cada vez que usted haga lista y apuntando, mirando su celular, empezar a ver diferentes, como crear otra estrategia, cómo yo voy a acercar con diferentes productos. 그래서 저도 한국에서 이렇게 명단을 계속 적어 왔습니다. Por eso, él también hizo, desde que inició Atomy, siempre empezó a anotar, apuntar todas las personas en su contacto telefónica. 저도 휴대폰 있어요. Yo también tengo celular. 그럼에도 불구하고 어떻게 직접 적어 나가세요. A pesar que yo tengo celular, pero siempre hago una lista. 그래서 부디 첫 번째 해야 할 행동, 명단을 적으셔라. Entonces, ese paso va a ser pilar que tenemos que hacer, primer paso para hacer negocio de Atomy. 소비자 관리 노트가 분명히 있을 겁니다. Entonces, 그 노트를 가지고 꼭 적어 보십시오. Entonces, Atomy México últimamente ha lanzado, todavía no ha lanzado la página, pero ya tenemos cómo gestionar nuestros consumidores. 남녀가 사랑하면 결혼을 하잖아요. Pero entre hombre o mujer, ya después posteriormente casamos, ¿verdad? 그러면 뭐가 생겨요? Entonces, ¿qué va a suceder? 아기가 생깁니다. Y después nace un bebé, 맞죠? ¿sí o no? 명단을 적으면요, 새로운 명단이 자꾸 일어나면 또 생겨 있고 자꾸 일어나면 또 생겨 있어요. Es lo mismo exactamente cuando usted empieza a hacer la lista de personas, cada vez el registro va saliendo nueva lista de personas. 그래서
제일 강조드리는 부분입니다. 명단을 적으셔라. Entonces, eso es lo que quiero recalcar otra vez con ustedes. Haga listas, no solamente dejarlo celular, apunta con cada libreta. 그리고 이 적은 명단을 이제 좌우 둘로 나누시는 겁니다. Entonces, después de haber hecho de nuestra lista de personas, con esas personas empezamos a dividir a línea izquierda, a línea derecha. 예를 들어 좌측은 가족들로 구성을 해보겠다. Ok, vamos a dar un ejemplo que mi lado izquierdo voy a formar con toda mi familia. 우측은 친구들로 구성을 해보겠다. Ok, mi lado derecha voy a formar con todos mi amistad, con amigos, amigas. 이렇게 그룹하여 두 그룹으로 나누는 겁니다. Así que nosotros tenemos que dividirnos izquierda y derecha con toda esa lista que haber hecho. 그리고 내가 애용해보고 좋았던 제품들을 가족분들에게 1명, 2명, 3명, 4명 회원 가입하시며 나아가시면 되는 거고요. Entonces, después de que yo he utilizado todos los productos, empezamos a recomendar a toda nuestra familia. 그리고 친구들에게도 어떻게 써보고 좋았던 제품을 회원 가입하며 1명, 2명, 3명 알려가시면 된다는 Y 거예요. también lo mismo con todas mis amistades, todo lo que yo he probado los productos, también recomienda a todos mis amistades. 여기에서 애터미의 가장 또 좋은 장점은요. 첫 번째, 회원 가입비가 단돈 10원도 들지 않더라. Y también nuestro sistema, gracias, que nosotros tenemos otra característica y fortalezas, que Atomy no tenemos ningún costo de inscripción. 그리고 두 번째는 월간 유지비도 전혀 들어가지 않더라. Y segundo punto, no hay ninguna compras mínimas o mantenimiento mensual. 그러니 회원 가입하실 때 자신 있게 나아가서 회원 가입 시키십시오. Así que con toda la seguridad, con fe, empieza a compartir con nuestros productos de Atomy. 우리 코스트코만 가려고 해도 연간 회비 내야 되잖아요. Pero nosotros mismos también cuando queremos ir a Costco, también tenemos que pagar la membresía anual. 근데 애터미는 그런 거 전혀 없다니까요. Pero Atomy realmente nosotros no tenemos que pagar ni un centavo. 그래서 친구들한테도 일단 가입해. 돈 안 든다. Así que hablen con toda la confianza con tu amigo. Primero regístralo. 안 사주더라도 일단 가입이라도 시켜버리는 Aunque no compren, registra primero. 자, 그러고 나서 이제 한국에서 제가 주로 알리는 제품을 말씀드릴게요. Entonces, ahora que les compartiré a ustedes que los productos que yo utilizo en Corea. 저는 한국에서 주로 초록 홍합을 알려갑니다. En caso de México no tenemos ese producto, pero en Corea tenemos, se llama Muse Oil, que es un producto que nos ayuda para articulación. 그리고 또 알려가지만 안 사주시는 분도 계세요. Por supuesto, por más que recomiendo, a una persona no quiere hacer compras. 그러면 저는 안 사준다고 머리 짓듣고 싸우지 않습니다. Entonces, por más que no compra, yo no peleo con esa persona. 잠시 넘어가십시오. Nada más pasamos al siguiente persona. 나중에 이 한쪽 확 커지면 알아서 나와서 사업합니다. Cuando crezca una línea, por más que no quieras negocios, sí van a hacer en futuro. 그리고 저는 해모힘 전달을 많이 하고 앱솔루트 화장품 전달을 많이 합니다. Yo también siempre yo recomiendo muchos productos de Him y también Absolute de skincare. 자, 그러면 우리 애터미는 제품마다 뭐가 있다고 했죠? Entonces, ¿qué es lo que nos aportan cada producto de Atomy? ¿Qué nos otorgan? PV. 자, 그래서 오늘 여러분들은 이 제품의 PV가 어떻게 움직여서 나에게 소득이 되는지를 이해하는 데 초점을 맞추십시오. Entonces, hoy el tema de hoy, enfócate y esos puntos que cómo nos convierte ingresos en Atomy. 30대면 얼마 준다더라. 그걸 외우려고 하지 마시고요. No memoriza cuánto nos dan 300,000 puntos y siquiera nos 300,000 puntos da, que nos da comisiones. 자, 한국에서 초록홍합은 뉴질랜드 법인으로부터 직접 수입을 해서 받습니다. Este producto se llama Muse Oil. Sabemos que Atomy también tenemos estrategia GSGS. Entonces, nosotros hacemos pedido en la página de Nueva Zelanda y llegan productos en Corea.
저는 이 초록홍합을 저희 부모님이 너무 효과를 보셔가지고 계속해서 먹고 있고 알리고도 있습니다. Entonces, ese producto mis padres realmente le dio un gran resultado. Entonces, siempre yo estoy recomendando a mis papás. 자, 한국에서 이 초록홍합을 시키면 10만 PV가 발생이 됩니다. Entonces, este producto, cuando nosotros hacemos pedido de ese producto, Museoil, nos otorgan 100,000 puntos de valor. 항상 이 포인트의 주인은요, 사신 구매자가 주인입니다. Primero, siempre nosotros otorgamos esos puntos de valor quien compran este producto. 그렇기 때문에 이 10만 PV는 구매하신 분의 개인 포인트로 적립이 됩니다. Entonces, quien persona que compró ese producto, siempre él otorgan esos puntos de valor. 그런데 누가 먼저 회원가입이 되어 있느냐? 내가 먼저 회원이 가입되어 있어요. Pero ¿qué creen? ¿Quién está registrado primero? Posición. 그리고 나의 좌측에서 매출이 올라왔어요. Entonces, donde está mi línea izquierda hizo la compra. 그렇다는 이유로 이 10만 PV가 그대로 있는 그대로 나의 좌측 실적으로도 똑같이 공유되어서 올라온다는 거예요. Entonces, como esta persona está a mi lado izquierdo, hizo la compra de 100,000 puntos de valor, así que todos los puntos que él hizo y también mi beneficio, mi línea izquierda. 자, 두 번째, 멕시코에서 해모임은 65,000 PV가 발생이 됩니다. En caso de México, cuando hacemos compramos una caja de HIM, nos otorgan 65,000 puntos de valor. 그래서 첫 번째 이 65,000 PV의 주인은요, 사신 3번이 가져갑니다. Entonces, quien dueño de esos puntos, persona que compró y nuestra caja de Hemohim. 자, 그런데 여기서 중요한 거, 1번은 초록 홍합을 산 소비자일 뿐이지 밑에 누가 회원가입되어 있는지 누가 뭘 샀는지 아무것도 모른다는 겁니다. Aquel punto, que para que ustedes vean, que es el número uno que compró Museo, el producto de articulación, él simplemente compró productos, no le interesa el negocio. 그런데 누가 먼저 회원이 가입되어 버렸습니까? Pero ¿quién registró primero? 1번이 먼저 회원가입했어요. Y la de arriba que registró primero. 그리고 초록 홍합을 삼으로써 본인의 포인트가 10,000포인트가 넘어버렸습니다. Y por eso, y primero hizo compra, ya superó más de 10,000 puntos de valor de personal que activó su cuenta. 그 이후로 이 65,000포인트를 1번의 좌측으로도 가져갑니다. Entonces, como ya están activas su cuenta personal y la persona que está abajo también hizo la compra de una caja de HIM que nos otorga 65,000 puntos de valor, también nos benefician una línea izquierda. 그리고 또 먼저 가입된 나의 좌측으로도 이 포인트가 그대로 올라옵니다. Y también ese 65,000 puntos hacia a mí beneficia 65,000 puntos. 자, 여기에서 여러분들은 애터미의 어마어마한 팁을 하나 얻으셨어요. Aquí ustedes ya hoy descubrieron un tips muy grande en Atomy. 애터미에서는 뭘 빨리 하는 게 가장 좋아 Y 보이십니까? ahora ¿y cuál es quién podría beneficiar más con el negocio de Atomy? 뭘 빨리 하는 게 가장 좋을까요? ¿Quién tiene que hacer primero esto? Tiene que hacer más temprano este punto muy importante. ¿Quién tiene que hacer primero? 몰라요? 네. 회원 가입을 빨리 하는 게 가장 유리하잖아요. Entonces, quien registra primero aquí va a llevar todos esos beneficios. 늦게 회원 가입하는 바람에 1번은 빨리 했다는 이유로 포인트를 받아먹기 시작하잖아요. Entonces, número uno, por hecho que registró primero, y aunque no conozca a nadie abajo también, y la persona que está abajo también hizo compra, y se suman todos esos puntos. 그래서 애터미의 마케팅 플랜을 제대로 이해하면요. 누구 먼저 회원 가입 시키십니까? Entonces, cuando uno que ya comprende nuestro plan de compensación, ¿quién registra a nosotros primera persona? 누구 먼저 회원 가입 시키셨어요? ¿Quién registró primera persona? ¿Quién registra si primera persona? Pero ¿quién registra si primera persona? Primera persona. 가족 먼저 가입시키는 이유가 이유 때문인 거예요. Y por supuesto, para nuestra familia que beneficiará más en el futuro.
그래서 먼저 회원가입하는 것이 가장 좋습니다. Por eso, quien registra primero la posición es mucho mejor que todos. 자, 애터미 앱솔루트 화장품은 멕시코에서는 무려 17만 PV가 발생이 됩니다. Entonces, nuestro set Absolute Skincare nos otorga 170,000 puntos de valor. 자, 그러면 이 PV가 이제 어떻게 움직여질지 이해가 되시겠죠? Y ahora ya ustedes sabrán cómo moverse. Todo ese es nuestro punto de valor. 어떻게? ¿Cómo? 4번이 먼저 가져갑니다. Primero llevan ese punto quien compró ese producto. 그리고 위에 먼저 회원가입한 3번의 좌측으로도 17만 PV 가져갑니다. Y también está la persona que está arriba que compró caja de HIM. También llevan 170,000 puntos. 또 1번의 좌측으로도 가져갑니다. Y también número 1 que está registrada. También llevan 170,000 puntos de valor. 또 누구? ¿Hasta dónde? 나에게까지도 17만 PV가 Hasta hacia mí también benefician 170,000 puntos de valor. 이렇게 움직이는 것을 여러분들이 정확하게 이해를 하셔야 돼요. Entonces, si usted tiene que entender completamente este punto, cómo nosotros movemos ese punto de valores. 그러다 보면 이 포인트들은 점점 없어져 갈까요? 점점 쌓여져 갈까요? Entonces, mientras nosotros compartamos más productos, los puntos de valor va a incrementar o se va a bajar. 쌓여가다 30만 PV가 누적되는 날이 옵니다. Entonces, mientras nosotros compartamos esos productos, algún día llegarán los 300,000 puntos de valor al lado izquierdo. 자, 이 세 제품만 하더라도 벌써 33만 5천 PV가 되어버려요. Solo con 3 productos de Atomy ya superaron más de 300,000 puntos de valor. 그리고 우측의 친구도 똑같은 방법으로 내가 애용한 것을 알려가다 보면 포인트들은 누적이 되어 갑니다. En lo mismo, metodologías, compartamos nuestros productos, también compartamos toda nuestra amistad. 그러다 보면 우측으로도 30만 PV가 쌓여가는 날이 Y 온다는 también 거죠. llegarán los 300,000 puntos al lado derecho. 자, 이렇게 쌓여가다 좌에 30만, 우에 30만 PV가 되면 얼마? 약 1,000페소를 여러분들의 계좌로 입금이 된다는 겁니다. Entonces, mientras usted comparta todos los productos de Atomy, cuando llegan los 300,000 puntos y se queda 300,000 puntos a la derecha, nuestro sistema hace match y pagan comisión aproximadamente 1,000 pesos. 그리고 이 수당을 받은 그날 나의 좌우 포인트는 다시 제로로 초기화돼서 싹 사라집니다. El día que tú cierras 300,000 puntos izquierda y derecha, te paga comisiones, pero también nuestros puntos también sí reflejan. 그러면 여러분들은 이 1,000페소를 받으니 기분이 좋을까요? 안 좋을까요? Ok, ahora sí ustedes ya recibieron una comisión de 1,000 pesos. ¿Estarán felices o tristes? 그 기분 좋은 마음으로 나는 또 소비자를 넓혀갑니다. Entonces, por esa emoción que ya ganamos primer comisión, ahí donde nosotros empezamos a compartir más personas. 써주셨던 분들은 써보니 좋고 효과를 봐서 또 써줍니다. Entonces, personas que haber utilizado productos ya vio resultados, estos productos de Atomy son muy buenos y empezar a recomprar otra vez. 그러다가 또 좌에 30, 우에 30 쌓이면 또 수당 받아갑니다. Otra vez, y cuando ya alcanzamos 300,000 puntos izquierda, 300,000 puntos derecha, otra vez te pagan aproximadamente 1,000 pesos. 그래서 저는 첫 번째 이 수당 받는 부분에서는 여러분들에게 뭘 하자라고 말씀드리느냐, 현명한 소비하자라고 말씀드리는 겁니다. Entonces, lo que yo quiero compartir con todos ustedes, hazlo una compra inteligencias. 우리 이런 필요한 생필품 사려고 마트 많이 가시잖아요. Porque todos nosotros vayamos a comprar productos de uso diarios. 코스트코도 가실 거고요. Costcos, 그리고 온라인 쇼핑몰도 가실 también 겁니다. por supuesto comprando a través de tiendas líneas. 그런데 여러분들이 필요해서 아무리 구매하시더라도 그런 회사들은 나에게 소득으로 안 가져다 줍니다. Por más que ustedes compran en otras tiendas departamental, nunca nos regresan a nuestros gastos. 그런데 애터미는 어때요? 이렇게 쓰다 보면 뭘로 다가온다?
소득으로 다가오잖아요. Entonces, realmente los productos de Atomy, mientras más utilizando, nos regresa, mejor dicho, nos reembolsa nuestros dineros. 그런데 우리는 이런 생필품의 소비를 죽을 때까지 하셔야 되잖아요. Pero también esos productos uso diarios tenemos que utilizar hasta que la muera. 그럴 거면 소득을 받아들이는 현명한 소비를 애터미를 통해서 하자라는 겁니다. Por eso, usted tiene que hacer las compras inteligencia con los productos de Atomy. 자, 여기까지는 우리의 소비를 이야기한 겁니다. Hasta este punto les compartí nuestros gastos que se convierten en ingresos. 이제부터 비즈니스입니다. Y ahora a partir de ese punto es un negocio cómo ejecutarlo. 저는 크라운 마스터입니다. Yo soy Crown Master. 그런데 와, 저 사람 능력이 있어서 크라운 마스터까지 갔겠지라고 생각하실 거예요. Muchas personas piensan de que esa persona Crown Master que llegó, que tiene muchas habilidades, talento para poder llegar y este nivel. 그런데 제가 능력이 있어서 이 자리에 선 게 아니에요. Yo no estoy aquí parado frente a todos ustedes por mi capacidad. 저는 자신 있게 말씀드립니다. Yo le puedo decir toda la seguridad. 내 능력으로 이 자리에 서 있는 것이 아니라고요. Yo no estoy aquí parado frente a ustedes por mi capacidad. 애터미의 마케팅 플랜 때문에 저는 이 자리에 서 있습니다. Gracias a nuestro plan de compensación de Atomy, estoy parado de frente a todos ustedes el día de hoy. 애터미의 마케팅 플랜 중 무한 단계라는 이 네 글자의 원리가 없었으면 저는 이 자리에 못 서 있었어요. En nuestro plan de compensación tenemos una fortaleza de que tenemos niveles infinitos. Si no tuviera ese sistema, yo no habría estado aquí en ese nivel. 앞으로 여러분들을 성공시킬 단어도 애터미의 무한 단계입니다. Y esa palabra, niveles infinitos, te harán exitosos en Atomy. 이것이 끝없는 성장을 가져다 줄 거예요. Porque gracias a ese sistema infinitos, crecerán infinitamente tu negocio. 물건 팔아서 30대 30 맞춰야지 하면요. 절대 확장이 안 됩니다. Si usted empieza a trabajar vendiendo productos que yo quiero solamente ser a 300 izquierdas, 300 derechas, usted nunca podrá expandir su negocio. 내가 30대 30을 맞추는 과정 중에서도 무한 단계를 펼쳐 나간다는 생각을 꼭 하셔야 돼요. Entonces, por más que usted haciendo ventas o recomendando productos, hay que pensarlo al mismo tiempo cómo nosotros expandirse con este plan de conversación niveles infinitos. 애터미의 무한 단계가 여러분들을 성공으로 꼭 이끌어 줄 겁니다. Porque estoy seguro que este plan de compensación en Atomy te hará exitoso en Atomy. 그러면 이 무한 단계를 펼치기 위한 여러분들의 사업 방식도 제대로 하셔야 돼요. Entonces, si usted realmente quiere expandirse con ese sistema a nivel infinitos, tiene que saber correctamente nuestro sistema de Atomy. 자, 그 무한 단계의 의미를 말씀드리겠습니다. Entonces, ahora les voy a explicar cuál es el beneficio o fortaleza de nuestro sistema de niveles infinitos. 자, 4번이 앱솔루트를 써보고 좋았던 겁니다. Ok, ahora, el número 4 aquí utilizó Set Absolute, que realmente le quedó fascinada con ese producto. 와, 이거 써보니까 좋은데 이거 도대체 뭐야? 라고 물어봅니다. Ahí donde empieza, ese producto me cambió mi cara y ahora, ¿qué es ese producto? 그러면 우리는 어떻게 말을 해야 될까요? Entonces, cuando esa persona te dice en este comentario, ¿cómo tú corresponderías? 어떻게 해야 될까요? 손 들고. A ver, levanta manitas, ¿quién Oh. responde? 자기가 그냥 물건을 사면 또 이렇게 도와줄 수 있다고 하는데. 저러면 무한 단계가 안 내려가요. Si hacen eso no van a subir a niveles infinitos. 그러니까 이제 그 사업으로 초대하겠다 이렇게 얘기해요. 네? 사업으로 초대하겠다 그러면 사업으로 초대. 그렇게 돼야 돼요. Tiene que hacer, te invito a un negocio de Atomy. 자, 스폰서들이 보면요. 세미나에 나와야 된다, 초대해야 된다라고 강조합니다. Y muchos de sus patrocinadores dicen, tiene que invitar gente, tiene que traer socios acá. 왜 그러느냐? 무한 단계를 펼치기 위해서인 거예요. ¿Por qué? Para utilizar esos niveles infinitos.
이렇게 조금이라도 관심을 보이든 뭘 하든 우리는 확장을 시켜야 돼요. Entonces, si a una persona que está interesada, tenemos que enfocarnos cómo expandir el negocio de Atomy. 그럴 때 이분에게 어떻게 하느냐? 첫 번째, 스폰서와의 미팅을 만들어 준다. Cuando uno que vea que está muy interesado, tiene interés en hacer negocio, primero tenemos que presentar a nuestros patrocinadores, se llama Omnine. 아니면 두 번째, 본사의 세미나로 초대를 한다. Y segundo, invitamos a un seminarios a la sede de Atomy México. 왜 그러냐면 내가 사업 설명을 하려면요. 잘 안 통해요. Porque cuando tú quieres explicar un negocio, realmente muchas personas no le hacen caso de ustedes. 왜냐면요. 나와 가까우면 가까울수록 내가 설명하면 잘 안 먹힙니다. Mientras más tu relación cercana y no te va a hacer caso. 자, 나는 내 남편의 이야기에 절대적으로 순종하며 잘 듣는다. Ok, a ver, aquí las damas, ustedes que escuchan 100%, o sea, están muy, ¿cómo digo? Ustedes están realmente escuchando, haciendo caso de sus esposos. 나는 내 와이프의 말에 절대적으로 순종하며 잘 따른다. A ver, aquí caballeros también, ustedes realmente escuchan todo lo que dicen sus esposas. 한국이나 멕시코나 똑같네요. Creo que estamos en la misma situación de Corea y México. 그 이유는 가까운 사이일수록 정보로 잘 안 들려요. Porque cuanto más cercanía, nosotros es muy difícilmente para escuchar, como es muy difícil como ver una información. 그래서 조금이라도 관심을 보이면 스폰서에게 미팅을 해달라고 Entonces, 하는 거예요. cuando uno tiene interés en hacer negocio, preséntale a un patrocinador que tiene más experiencia que ustedes. 내가 해서 안 돼요. Porque ustedes quieren explicar, quieren convencerla, es muy difícil que hagan caso de ustedes. 왜 스폰서에게 후원 요청 미팅을 하느냐? 내가 해서는 안 되기 ¿Por 때문입니다. qué nosotros normalmente pedimos apoyo de los patrocinadores para que nos apoyen? Porque por más que nosotros queremos convencerla, nunca se pudo. 자, 저 크라마스타잖아요. Yo soy Crowd Master actual. 미팅을 하면 제 이야기 듣고 비전을 보는 사람이 있을까요, 없을까요? Entonces, yo soy Crowd Master actual. Si yo les comparto a alguien, ¿usted cree que muchas personas harán negocio por mi charla? 물론 있어요. Por supuesto, habrá alguien que sí va a convencer mi charla. 그래서 저도 제 파트너에게 어떻게 하다가 애터미 비전을 보고 사업을 했느냐 물어봅니다. Entonces, cuando yo le hago las preguntas a mis socios, ¿cómo tú decidiste hacer negocio de Atomy? 그래서 저는 모두가 크라운의 미팅을 듣고 비전을 보고 사업을 했습니다라고 할 줄 알았어요. Yo creo que todos mis socios vieron mi charla y así convencieron para hacer negocio en Atomy. 그런데 Pero 대부분이 석세스 아카데미에서 비전을 받다라고 하는 거예요. Pero gran mayoría de personas, después de haber asistido a la Academia de Éxito, ahí donde vieron una visión grande y hacer el negocio de Atomy. 그래서 내가 어떻게 하겠다는 생각은 예전에게 버리세요. Así que eliminarlo su pensamiento de que usted no podrá convencer a alguien. 우리의 사업의 비전과 확장을 위해서는요. 스폰서 아니면 본사의 세미나로 초대를 해야 돼요. Así que usted tiene que insistir para que vengan a asistir todos los seminarios que realizan Atomy México. 그래서 이분을 어떻게 해야 되느냐? 초대를 해야 되는 거예요. Entonces, ahí donde nosotros tenemos que invitarlo. 그런데 초대하기가 쉽습니까? 어렵습니까? Entonces, ¿usted cree que es muy fácil de hacer la invitación? 아마 애터미 사업의 가장 잘 안 되는 부분이 저 부분일 거예요. Creo que es uno de los puntos más difíciles para hacer ese punto, para invitar a alguien. 자, 그러면요. 여러분들 왜 그분들이 안 오려고 할까요?
Pero ¿por qué usted cree que ellos no quieren venir a asistir a un seminario? 왜 애터미 세미나로 안 오려고 할까요? ¿Por qué usted cree que no quería venir aquí a asistir a un seminario aquí en Atomy? ¿Por qué? ¿Ah? 다단계 razón. 빙고. Sí, correcto. 다단계라서 안 오려고 해요. Pues sí, por más que la gente no quiere venir porque es multinivel. 왜 다단계라서 안 오려고 할까요? ¿Por qué es multinivel? ¿Por qué la gente tiene esa mala percepción de multinivel? 나를 다단계로 끌어당길까 봐. Porque tiene miedo que trabajara contigo. 두 번째, Segundo, 안 그래도 돈 없는데 다단계 제품 더 사라 할까 봐. porque aún no tengo dinero, pero me va a decir que me va a convencer que comprar los productos de Atomy. 거의 이 두 가지 때문에 안 오려고 합니다. Esos dos puntos, por lo cual muchas personas no quieren asistir a un seminario de Atomy. 그러면 여러분들도 조금은 안심을 시켜주세요. Entonces, usted tiene que le dar una seguridad. 첫 번째, Primero, 제품 사라 소리 절대 안 한다. nunca dilos que comprara productos de Atomy. 혹시 걱정이 되면 지갑 집에 놔두고 와. Si tiene alguna preocupación, déjalo tu billetera en tu casa. 커피는 내가 Yo 살게. te compro, yo te invito a un café. 두 번째, Segundo, 애터미 들어만 봐. 절대 사업은 하지 마. solamente escuchan, no hagan negocio de Atomy. 애터미 사업 아무나 하는 게 아니야. Porque negocio de Atomy no cualquier persona dedica a negocio. 사업은 내가 할게. Yo voy a hacer negocio de Atomy. 너는 듣고 좋아도 절대 사업하지 마. Después que haber escuchado, parece que buen negocio, no lo haga negocio. 그렇게 안심을 시켜주세요. Así que usted tiene que dar esa seguridad a las palabras de alguien. 그런데 사람은요 또 독특해요. Pero hay un muy curiosamente nuestros seres humanos. 하지 말라고 하면 더 합니다. Entonces nuestros seres humanos cuando decimos que no hagas y quiere hacer más. 그리고 제가 10년 넘게 애터미 사업을 해보면서 하자고 해도 안 했고요. 하지 말라고 하면 하고요. 사람마다 다 다르더라고요. Entonces ya como ya tengo mucha experiencia durante 10 años, más de 10 años en esa carrera de Atomy, cuando yo le digo que vamos a hacer negocio, esa persona no lo hace, pero por menos esperan y muchas personas sí quieren hacer negocio de Atomy. 비전을 보고 할 사람은 하고 안 할 사람은 어차피 안 합니다. Pero persona que tenga la visión, aunque diga que no lo hagas, pero sí lo van a hacer. 그러니 절대 사업하지 마 하면서도 데리고 오라는 게 이 이유입니다. Entonces, así que nosotros tenemos que insistir para que escuchen por lo menos una vez sola. 그리고 스폰서와의 미팅을 주관할 때도요. 그분을 조금 세워주세요. Entonces, cuando usted hace una invitación, o sea, cuando haga una reunión con tu patrocinador, siempre levanta un poquito ego. 너 정도 되니까 내가 설명을 안 한다. Porque tú eres muy buena potencia, por eso yo no te voy a explicar el negocio. 너 정도 되니까 설명 잘할 사람을 만나게 해줄게. Entonces, porque tú tienes mucha potencia, así que yo te voy a presentar uno que tiene más experiencia en Atomy. 1시간만 시간 내. Por eso solamente organiza solo una hora. 라고 하면서 스폰서와의 미팅을 주관하십시오. Ahí usted tiene que organizar una reunión con tu patrocinador o patrocinadora. 그렇게 사업하지 말라면서 4번을 이제 초대를 했습니다. Entonces, y ahí donde nosotros ya empezamos a invitar esa número 4 para hacer negocio. 그런데 회원가입비 월간 유지비 손해볼 것이 하나도 없습니다. Entonces, cuando le explicamos nuestro plan de compensación y realmente nosotros no tenemos ningún costo de entrada, no hay que comprar productos de mínimas compra y mensual. 그런데 1억 3천만 명인 멕시코에서 아직 8만 명도 회원가입이 안 돼 있답니다. Entonces, Atomy México representan solo 80,000 miembros, tenemos 130 millones de habitantes. 야, 이거 아무도 회원가입 안 돼 있을 때 내가 먼저 시장을 잡을 수도 있겠네라는 비전을 볼 수 있는 Así que 거예요. como es un mercado virgen, así que tenemos que trabajar con negocio de Atomy. 그러면 이분이 비전을 보고 사업을 할까요? 안 Entonces, 할까요? cuando usted le comparta esa información correcta, ¿usted cree que en esa persona que va a seguir a ese negocio o no quiere hacer negocio de Atomy? 그러면 이분도 야, 이거 들어보니까 애터미 멕시코에서 진짜 괜찮은 사업이 되겠다.
Entonces, después de haber escuchado de que realmente parece que es muy buen negocio de Atomy, 나도 해보자 하는 así 거예요. que quiero hacer negocio de Atomy. 그러면 여러분들은 어떻게 안내를 해야 됩니까? Entonces, ¿cómo usted tiene que guiarlo a esa persona? ¿Ah? 사업을 하지 말라고 얘기했는데. 이제는 시켜야죠. Ahora sí, 본인이 tiene 한다고 하면 que, 해야지. ahora sí tiene que invitarlo para que haga negocio, ahora sí. 이제부터는 내가 안내를 잘해야 되는 거야. Porque desde ese momento yo tengo que saber guiarlo bien a esa persona porque ha tomado decisión de hacer negocio. 자, 앱솔루트를 써봤더니 다른 제품들도 다 써보자면서 애용을 시키도록 Entonces, 하는 como 겁니다. ya probó Seda Absolute, así que vamos a, pues, presentamos otro tipo de producto de Atomy. 그 다음은 또 어떻게 안내를 해야 될까요? Y después, siguiente paso, ¿qué tenemos que guiarlos? 그 다음은 ¿Cuál es el siguiente paso para guiar? 두 번째 명단 작성을 해보자고 해야죠. Porque la segunda, cuando persona que ya tomó la decisión, tenemos que hacer la lista de personas que quieren hacer negocio. 그리고 그 명단을 어떻게 나처럼 좌로 우로 알려가도록 만들어야 된다라는 Ahí donde 겁니다. empezamos a hacer la lista de personas, lo mismo exactamente, dividimos nuestras listas izquierda y derecha, empezamos registrando todos esos lados. 그랬더니 해모임을 주문하시고 Y ahí donde empezamos, 화장품을 compramos 주문하신다. HIM, compramos otro tipo de producto, hacemos esos puntos de valores. 자, 여기에서 파란색으로 회원 가입한 사람들 내가 가입시켰습니까? 4번이 가입시켰습니까? Ok, aquí hay punto muy importante. Esos colores que están aquí registrados azul, yo las registré o hay alguien que registraron. 해모임 화장품 내가 전달했습니까? 4번이 전달했습니까? Entonces yo la vendí Hemohim o hay alguien que registró o hay alguien que vendió productos. 그럼 나는 뭐 했어요? Entonces, ¿qué lo hice yo? ¿Qué hice yo? 아하하. 아. 그러니까 이제 자기는 이제 4번을 가입시키고 이 4번이 이렇게 일을 했다고요. 4번을 가입시키고 안내를 잘했다라는 이유로 Entonces, por hecho que yo registré número 4, le di buen seguimiento, guié bien, 내가 회원 가입도 하지 않았고 aunque yo no registré, 내가 제품 전달도 하지 aunque yo 않았지만 no las vendí, 해모임에 65,000포인트가 산 사람 가져가고요. y primero que persona que compró una caja de HIM y llevan primera persona 4번의 좌측으로도 가져가고요. y llevan ese 65,000 puntos a izquierda de número 4, 3번의 좌측, 1번의 좌측 número 3, 가져갑니다. 2, 1 hacia mí, sumamos 100% de esos puntos. 그리고 또 누구에게까지 나의 Sí, 좌측으로도 그대로 hasta dónde, hasta mí, vamos a sumar todos esos puntos. 화장품의 17만 PB가 이제 어떻게 움직여질지 다 이해되시는가요? Ahora ya comprendieron esa compra que hagan un set absolute que nos dan 170,000 puntos, hacia dónde sumamos esos puntos, ¿sí? 산 사람 가져가고 Primero llevan persona que compró set absolute. 4번의 우측으로 가져가고 Primero llevamos a la derecha del número 4 porque está a la derecha. 그다음 3번의 좌측으로 1번의 좌측으로 Izquierda del número 3, 2, 1 hacia a mí. 그리고 나에게까지 그대로 올라오는 거죠. Todos 100%. 결국 애터미는 나 혼자 한다는 생각으로는 끝나면 절대 안 돼요. Entonces, usted nunca tiene que olvidarlos de que Atomy no es un negocio solo. 우리가 소비자에게 전달하는 것은요. 이런 초대를 하기 위해서 사각다리를 만들어 가는 겁니다. La razón por la cual nosotros estamos vendiendo productos, entregando todo este producto para invitarlo a nuestro sistema de Atomy. 그러면 나는 4번에게 애터미 제품 많이 팔아야 성공한다라고 할까요? 아니면 이런 분들을 한 명 한 명씩 미팅을 시켜야 성공한다라고 말해야 될까요? Entonces, ¿cómo usted guiaría a una persona? ¿Usted tiene que decirle que tiene que vender muchos productos de Atomy o tiene que invitar muchas personas para expandir el negocio de Atomy? 왜 초대를 해야 내가 성공하는지 이해가 이제 되십니까? Ahora ya entendieron por qué tenemos que hacer la invitación en Atomy. 그래서 제 오늘의 주제가 확장이라는 거예요. Por eso el tema que preparé hoy hacia todos ustedes, cómo expandir el negocio de Atomy. 내가 파는 만큼 잘 파는 사람이 많이 나오면 많이 나올수록
내 소득은 높아진다라는 겁니다. Entonces, otra palabra, mientras más tengan tus socios que hagan negocio, y nuestro ingreso incrementará mucho más. 그러면 똑같은 방법으로 4번에게도 초대를 하자라고 했더니 친구가 초대되어서 하기 시작하고요. Entonces, ahí donde nosotros ya empezamos a expandir, número 4, y posteriormente con otro socio que empieza abriendo su izquierda, derecha, y así vamos a creciendo. 또 우측에서 마케팅 플랜을 들어보고 설명을 듣고 이 사업 괜찮네 하면서 나오는 Ahí donde 사람이 también otra línea, también otros socios que aparecieron quieren hacer negocio. Así entonces enseñamos desde el principio, hacer lista, todo, etcétera. Y así para que haga negocio de Atomy. 이렇게 어떻게 여러분들은 나와 함께할 사람을 확장시켜가는 사업을 하셔야 된다는 Así 거예요. que usted tiene que tomar en cuenta que negocio de Atomy tenemos que hacer todo ese proceso para expandir tu negocio. 나 혼자 본사로부터 수당 받아봤자 의미가 없다라는 겁니다. Si usted solamente genera sus comisiones, realmente eso no es mucho dinero. 애텀에서 성공하는 방법은요. 나의 파트너 한 명 한 명이 더 많은 사람이 본사로부터 수당을 많이 가져오도록 만들게 하는 Entonces, 거예요. verdadero nuestro ingreso en Atomy, cuando nuestro socio también empieza a generar todo ingresos, ahí donde realmente tú llegas a éxitos. 사업을 어떤 방향으로 해야 될지 조금은 이해가 되십니까? Ahora ya tiene más o menos ideas cómo tenemos que hacer negocio de Atomy, ¿sí? 내가 판매 잘한다고 성공하는 사업 아니에요. Entonces, aquí en Atomy no es que tú sabes vender mucho y para tener éxitos. 나와 같이 판매하는 사람, 나보다 더 잘하는 사람, 더 잘하는 사람, 조금 더 못하는 사람, 이 모든 것이 모여야 커지는 사업입니다. Hay que sumar cada persona diferente, sumando una, otra, otras, así nosotros vamos a crecer a toda nuestra organización. 그러니 여러분들은 한 명 한 명을 만나고 제품을 전달하든 판매를 하든 항상 머릿속에는 저 사람을 어떻게 하면 데려갈지라는 고민을 하셔야 돼요. Aunque estás vendiendo todos los productos de Atomy, entregando productos, compartiendo toda la información, siempre toma en cuenta de que cómo traemos como nuestro sistema y quedarte el sistema de Atomy. 그러다 보면 어느 순간 매일같이 30만 PB, 30만 PB의 매출이 뜨는 날이 와요. Entonces, si ustedes lo hacen constantemente, algún día superarán los 300,000 puntos diarios. 그러면 직급수당을 포함하면 한국 돈으로 약 300만 원 이상의 소득이 됩니다. Entonces, si ustedes realmente empiezan superando 300,000 puntos izquierda derecha diarios, aproximadamente en pesos mexicanos ya 30,000 a 60,000 pesos mensuales. 그리고 이런 분들이 늘어나기 시작하면서 어느 순간 하루에 30만 PB 이상의 매출이 뜨는 날이 와요. Entonces, mientras más entran esos socios que quieren hacer negocio de Atomy, no solamente los 300,000 puntos, ya también empezarán, sería más arriba. 이렇게 확장해 가는 것이 여러분들의 사업에 계속 복제가 되어 가야 되는 거예요. Entonces, todo lo que usted lo hace, tiene que explicar y duplicar sus socios. 그러다 보면 어느 날 이제 하루에 30만 PB를 넘어서서 좌에서 70만 PB, 우에서 70만 PB의 매출이 뜨는 날이 옵니다. Entonces, cuando ustedes lo hacen bien constantemente, aquí verán aquí las diapositivas, empezarán a superar los 700,000 puntos izquierdas, 700,000 puntos derechas, aproximadamente pueden generar como 2,000 pesos diarios. 그러면 지금 현재는 약 2,000 페소 정도의 소득이 꾸준히 Pueden ver en 나옵니다. la diapositiva, aproximadamente como 2,000 pesos cuando cerramos 700,000 puntos. 자, 그런데 애터미는 이 무한 단계를요, 전 세계는 하나라면서 글로벌 원마케팅의 원칙을 주고 있습니다. Y también otras características fortalecen nuestro sistema de plan de compensación, no solamente de niveles infinitos, sino que también tenemos un servidor global. 자, 왜 능력이 없어도 성공하는지 여기서 보여드릴게요. Y ahora les explicaré a una persona que no tengan ni talento, habilidad y por qué pueden lograr éxito en Atomy. 왜 저희 능력이 아니라고 하는지 Y 보여드리겠습니다. ahora les explicaré por qué nuestra capacidad que vamos a tener éxitos. 자, 저는 초입니다. Yo soy Choi. 자, 그런데 어느 순간 황선보라는 사람이 나타났어요. Ahí de repente apareció Sombo Juan, apareció su linaje. 멕시코에 살았던 사람 아니에요. Y yo no vivía en México. 어느 날 애터미 비전을 본 겁니다. 코로나 때. Y a un día, en plena de pandemia, y vi una visión en Atomy. 그러면서
자기는 스페인어를 조금 할 줄 아니 멕시코 가서 사업을 하겠다고 떠나버렸어요. Y ese somos yo, que habla un poquito español, entonces yo que voy a hacer negocio en Atome en México. 그러면서 선보는 멕시코에 와서 열심히 멕시코 분들과 사업을 하고 있습니다. Entonces yo Sombo empezó a trabajar con todos socios mexicanos, izquierda y derechas. 제가 할 줄 아는 스페인어라고는 yo soy 미스터 초이 끝입니다. Y lo que él sabe hablar español nada más era muy simple. Yo soy Choi y ya, no sé hablar nada de español. 그러면 이 멕시코의 그룹을 크라마스타인 제가 키웠을까요? 선보가 키웠을까요? Entonces ustedes verán aquí, ¿quién hizo crecer, expandir el negocio? ¿Fue yo o fue alguien que está abajo? Yo. 제 능력일까요? 선보 능력일까요? Entonces fue su habilidad o mi habilidad. Es mi habilidad. 약간의 지분은 있겠지만 거의 선보의 능력입니다. Sí, por supuesto, hay un punto que sí les apoyé, pero la mayor parte fue Sombo que hizo expandir el negocio de Atom. 선보가 안 오고 제가 멕시코에 왔으면 키웠을까요? 못 키웠을까요? Si usted cree que si yo hubiera venido a México, habría crecido el negocio de Atom en México, solo, 말이 돼야 키우든지 porque 말든지 no se 하죠. habla exactamente español, entonces será imposible para crecer el negocio de Atom. 그런데 스페인어도 못하는 능력 없는 저에게 이 멕시코의 모든 매출이 한국에 있는 저에게 올라가요. Aunque no habla ni una palabra español, pero por hecho que ya está dentro de mi red, todo lo que trabajan, todo lo que hacen puntos, a mí benefician 100% hacia mí. 어떻게 확장을 시켜야 되는지 느낌이 오십니까? Ahora ya les dieron cuenta cómo hacer crecer y expandir el negocio de Atomy. 결국 애터미는 비전을 보이는 사업입니다. Y al final, la conclusión de nuestro negocio de Atomy, compartas la visión de Atomy. 그렇게 선보가 나타나니 어떻게 하루에 70만 PB를 넘어서서 좌에 150만 PB, 우에 150만 PB가 매출이 뜨는 날이 옵니다. Entonces, ya superando más de 700,000 puntos diarios, ya otro siguiente nivel que nosotros ya podemos ganar 1.5 millones a la izquierda, 1.5 millones a la derecha, que podemos ganar aproximadamente aquí 5,200 pesos diarios. 그러면 약 4천 페소 맞습니까? 적었어요. 5,000 pesos. 적었어요. 약 5천 페소의 소득이 들어옵니다. Aproximadamente como 5,000 pesos diarios. 매일 5천 페소씩 들어오면 삶이 즐거울까요? 힘들까요? Cuando usted empieza a entrar 5,000 pesos diarios, ¿estará realmente emocionado o feliz o triste? ¿Vivirá triste? 더 열심히 애터미를 할까요? 애터미 싫어하면서 도망갈까요? Seguramente ustedes van a seguir trabajando como un loco o seguir trabajando menos. 그러니 여러분들은 계속 제가 오늘 주제 세뇌를 시킬 겁니다. 확장을 시키는데 초점을 맞추십시오. Por eso hoy estoy compartiendo un punto más importante, como si fuera lavado de cerebro, como expandir el negocio. 뭘? 애용, 명단 작성, Utilizar productos, hacer lista de personas 그리고 그 사람을 초대. y con esa persona invitar, la invitación. 그것을 무한으로 돌려보십시오. Así que hágalo infinitamente sin parar. 결국 어떻게든 데려와서 들어봐 하는 사람이 빠르게 성공하는 거예요. Entonces, quien dice, escúchalo. Y esa persona que va a crecer más rápido en Atomy. 물론 그 사람들이 전부 사업하는 건 아닙니다. Por supuesto, no todas las personas van a hacer negocio de Atomy. 하지만 혼자 해봤자 무조건 이 단계에서 끝이 나고 말 거예요. Pero cuando usted haciendo solo el negocio, no puede superar más de 300,000 puntos diarios. 그렇게 계속 확장을 시켜가다 보면 어느 순간 하루에 좌에 240만 PB, 우에 240만 PB가 형성되는 날이 옵니다. Ahí donde ya nosotros empezamos a crecer, ya superando 1.5 millones, sería ya 2.400 millones pesos, puntos izquierda derechas. 그럼 그때부터 하루에 매일 7천 페소 정도의 Ahí ya 소득이 nosotros ya empezamos a cobrar 7,000 pesos diarios. 그때부터는 이제 죽기가 싫을 거예요. Y ahora ya no quieren morir, 평생을 살고 싶으실 porque 겁니다. quieren vivir hasta todo por vida. 맞아요, 맞아요. ¿Sí o no? 그리고 하루에 2,400만 PB를 넘어서서 좌에서 600만 PB, 우에서 600만 PB의 매출이 올라옵니다. Y también ya posteriormente, ya cerrando 6 millones puntos izquierda derechas. 그러면 하루에 12,000페소씩
매일같이 소득이 들어옵니다. Y ahí cuando se ya cerrando 6 millones de puntos izquierda derecha, ya estoy cerrando 12,000 pesos diarios. 그때부터 여러분들의 남편은 여러분들의 기사가 되어 있을 거고 가방을 들어주는 사람이 되어 Así 있을 que 거예요. desde que usted ya, llegando a ese punto, todos sus esposos empezarán a ser chofer de ustedes y empezarán, 집안 청소도 다 해놓을 empezarán a 겁니다. ser esclavo de todos ustedes. 떠받드는 삶이 사라질 거예요. Entonces realmente su vida cambiará. 자, 그렇게 가다 보면 마지막 하루에 5천만 PB, 5천만 PB의 매출이 뜨는 날이 결국 오게 됩니다. Entonces eventualmente todos nosotros llegaremos 50 millones de puntos izquierda, 50,000 puntos derecha en diarios. 매일같이 24,000페소씩의 소득이 올라오기 시작해요. Imagínense ya empezando cobrando 24,000 pesos diarios. 직급수당까지 포함하면요. 어마어마한 소득이 여러분들의 미래에 기다리고 있다는 이야기입니다. Entonces sumamos con nuestra comisión general y más comisión por maestrías, realmente es un dinero que es increíble. 이제 8만 명 회원가입되어 있습니다. Ato en México apenas representan 80,000 miembros todo México. 멕시코에서 앞으로 여러분들과 함께할 파트너, 무한 단계로 확장될 파트너는 끝이 없이 있어요. Entonces habrá muchas personas que van a entrar debajo de ustedes en todo México. 그러면 저는 이 애터미의 마케팅 플랜이면 이곳에 계신 분들은 성공 못하면 기적이라고 말씀드립니다. Entonces con ese número que representamos en México, si ustedes no logran en éxito, será milagro en tu vida. 성공 못하시면 기적인 거예요. Entonces sería imposible, será milagro de toda la vida. 그런데 자꾸 내가 얼마 팔아서 수당 받아야지 이 생각 가지고 사업하시면 절대 안 돼요. Entonces muchas veces nosotros, ¿cuánto tenemos que vender? ¿Cuánto porcentaje podemos ganar? Entonces con esa actitud, no debemos trabajar con Atomy. 내가 제품을 팔아서 수당 받는 과정 중에서도 저 사람을 어떻게 하면 데려가지? 저 사람을 어떻게 하면 비전을 보여주지? 항상 확장에 초점을 맞추십시오. Aunque usted ponga puntos, aunque usted venda los productos, siempre su mente está consciente de que cómo jalar a esa persona para trabajar con ustedes. 파는데 집중을 하는 것도 맞지만 팔되 확장을 시켜라는 겁니다. Por supuesto, también puedes vender productos. No me refiero que no vender productos, pero también siempre el mismo tiempo, también cómo nosotros hacer crecer nuestro negocio de Atomy. 그러다 보면 결국 애터미 사업은요 너무 간단해요. Entonces, realmente el negocio de Atomy es muy simple. 명단 작성하는 겁니다. Aquí primero hay que hacer una lista. 그리고 소비자를 만들든 여러분들이 제품을 판매하러 다니세요. Por supuesto, también puedes vender productos, genera consumidores, crean consumidores. 그리고 마지막 5번 사업자 만들도록 초대를 하시는 겁니다. Entonces, por último paso, invitamos que hagan negocio para como nuestros socios. 그 과정 중에 제품이 좋은 사람은 초대하는 거고요. Entonces, aquella persona que le gusten productos, invítalo con productos de Atomy. 그렇게 하는 과정 중에 소비를 했는 소비자가 수당을 받아간 사람도 초대를 하는 거고요. Y también aquella persona que ya han cobrado comisiones por hecho de compras, también invítalo en Atomy. 그렇게 초대를 해서 내 사업자를 늘려 확장을 시키는데 무조건 초점을 맞추세요. Así que enfócate en esos puntos, cómo expandir el negocio a través de todos esos pasos. 그렇게 확장한 저의 결과물입니다. Y esa es la expansión de mi negocio. Ustedes podrán ver a mis puntos. 제가 11일 며칠이야 모르겠네. 18일자 18일자 매출을 보여드리지만 Aquí verán, el 18 de noviembre de 2025 es un día, okay, a izquierda y derecha. 자, 가장 중요한 것은 796개의 판매가 이루어졌다라는 거예요. Y aquí lo más impactante de un día no es la cantidad de puntos, sino que las compras en total, 796 personas.
그런데 내가 판매하고 다녔으면 796군데 팔러 갈 수 있었을까요? 없었을까요? Si yo tuvieras vendiendo los productos, ¿usted cree que habría llegado a ese número de cantidades de ventas? Un día. 그러면 저는 판매하는 사업을 했을까요? 확장을 시키는 사업을 했을까요? Entonces yo trabajé como expansión de negocio o enfoqué en mis ventas. 어떻게 사업해야 되는지 조금 이해가 되시죠? Ahora ya comprender un poquito más, ¿sí? 확장이 되지 않으면 절대 저 매출은 나오지 않습니다. Si no expande su negocio, nunca va a alcanzar esa cantidad de puntos en un día. 그러면 여러분들 애터미 본사가 석세스 아카데미를 한다라면 나의 성공을 위해서라도 어떻게 해야 되겠습니까? Entonces, cuando realiza un seminario o la Academia de Éxito en Ciudad de México, ¿qué tienen que hacer ustedes? 안 가면 총 맞는다 하면서 데리고 가야 돼. Entonces, si no vas ahí, te va a tirar bala, entonces tienes que ir para traer a un seminario. 가장 빠른 방법이라고 말씀드립니다. Entonces, es la única forma que podamos crecer más rápido en negocio de Atomy. 자, 한국은 5천만 명입니다. 5천만 명. En caso de Corea, nuestra población coreana, que tenemos 50 millones habitantes, 그런데 멕시코는 1억 3천만 명이에요. pero en caso de México ya tenemos 130 millones población mexicana. 두 배가 넘는 인구가 살고 Tienen 있습니다. más dobles que en Corea. 그러니 여러분들과 함께 할 소비자와 사업자는 끊임없이 많이 있다라는 겁니다. Entonces quiere decir que hay muchas personas que faltan para registrar debajo de ustedes. 애터미가 얼마나 좋은 회사인지 아세요? ¿Saben que tanto nuestra empresa tan buena? 저는 20일 날 멕시코로 오는 비행기를 탔습니다. Yo, el día 20 de noviembre, me agarré avión, salí desde Corea. 그런데 그 20일 날도 저의 매출이 이만큼 떠버렸어요. Ese día justo, el día de mi viaje saliendo de Corea, el día 20, las ventas de izquierda y derechas. 저 21일 날 무려 25시간이 걸려서 멕시코 왔습니다. Me tardé 25 horas llegar hasta México. 애터미의 애자 꺼내보지도 못했어요. Y ni siquiera tenía tiempo para platicar sobre Atomy. 계속 잤어요. Solamente me quedé dormido. 그런데 애터미는 또 소득을 줍니다. Aún así, está generando comisiones. 제가 저만큼 받는 동안 제 파트너들도 본사로부터 많이 받아가고 있어요. No solamente a mí, sino que también todos mis socios también aprovecharon toda esa cantidad de puntos. 자, 그래서 저는 오늘 마케팅 플랜을 푸는 것도 있지만 여러분들의 사업의 생각을 좀 바꾸고자 이 강의를 했습니다. Obviamente sí, les expliqué el plan de compensación, pero al mismo tiempo que cambia un poquito la mentalidad cómo hacer expandir su negocio de Atomy. 여러분들의 이제 시작하는 멕시코 빨리 여러분들의 시장으로 다 확장하시라고요. Porque Atomy México apenas está iniciando ese mercado, así que tiene que aprovechar ese crecimiento. 적어도 이제 8만 명 회원가입되어 있다면 이곳에 계신 분들은 멕시코만 가지고도 전부 임페리얼 다 갑니다. Atomy México solo representa actual 80,000 miembros. Con poblaciones mexicanas, todos se le puede llegar hasta la encima. 그러면 멕시코에 이제 가입할 사람이 없으면 에릭 법인장이 가만히 있을까요? 남미로 또 펼칠까요? Entonces ya se agotó, ya no hay gente para registrarse en México. ¿Usted cree que nuestro director Eric va a estar aquí parado o quiere apertura en otros países? 여러분들의 시장은 끝이 없어요. Entonces realmente el mercado Latinoamérica es infinito. 사업의 방향만 잘 잡으시면 모두 임페리얼입니다. Solo sabiendo exactamente tomar en cuenta cómo nosotros tenemos que trabajar una dirección correcta. 그래서 이 애터미 이 기회 확장을 한참 할 수 있는 이 기회 놓치지 마시고 전부 여러분들 것으로 확장하십시오. Así que no pierdas su oportunidad. Así que solo piénsalo cómo hacer crecer, expandir su negocio de Atomy. 자, 애터미 파는 사업 맞습니다. Por supuesto, Atomy sí puede vender productos, 팔되 확장을 해야만 되는 사업입니다. pero también al mismo tiempo hay que pensar cómo expandir. 자, 혹시 오늘 제 이야기 들으시고 궁금한 점 또는 또
질문하고 싶은 게 있다라면 질문 부탁드리겠습니다. Después, muchas gracias. Y entonces, si alguien de ustedes tiene alguna dudas, comentarios, claro, con toda la confianza podía levantar la manita, pues hagan preguntas. Aquí. Sí. Buenas tardes, soy Ana Posadas. Quisiera saber si tú tienes algún método para darle seguimiento a las personas que pones, porque al principio, me imagino, bueno, estoy empezando, 10, pues es fácil, ya sé, les hablé una vez a la semana, una vez al mes, todavía no tengo claro cuántas veces tengo que hablarles, pero cuando ya crece mucho, se pierde como que ahora a quién le hablo. Sí, sí, sí. ¿Utilizas un Excel o utilizas un CRM? muy bien pregunta. 그러니까 지금 후속 관리는 모든 어떻게 해야 되는지 보고 있거든요. 근데 지금 당장 초반에는 이렇게 라인이 크지가 않기 때문에 그렇게까지 후속 관리할 수 있는데 이제 점점 라인을 벌어지면 어떤 식으로 후속 관리를 했을 때 최고 효율적으로 할 수 있는? ¿Es de negocio? Sí. Sí, totalmente. Sí, ya. Ya. Ya entendí. 처음에야 한 명 한 명 내 소비자 관리 노트를 보면서 후속 관리가 가능합니다. Sí, obviamente al principio cuando iniciando Negociatomy con una otra podemos gestionando cada consumidor. 그런데 그러다 보면 초대가 이루어지고 사업자가 1명, 2명, 3명, 4명, 5명, 10명 늘어날 겁니다. Así que posteriormente va a empezar incrementando una otra, registrando y empezar trabajando Negociatomy. 그러면 그때부터 소비자 후속 관리하기는 쉽지 않을 겁니다. Y después, posteriormente, cuando ya aparece un socio que quiere hacer Negociatomy, es muy difícilmente gestionar a un consumidor. 그때부터는 내가 내 파트너 사업자들이 초대가 잘 될 수 있도록 그 비전을 잘 볼 수 있도록 이제 이런 사업 설명을 하는 후속 관리를 하셔야 돼요. Y posteriormente, cuando ya aparece un socio negociante que quiere hacer negocio contigo, y cómo nosotros podamos invitar para que ellos también escuchan a todos el tema de negocios. 그래서 저도 파트너가 많겠죠. Por supuesto, yo también tengo muchos socios. 저는 지금 소비자 한 명 한 명 만날 스케줄이 안 나옵니다. Actualmente no tengo tiempo suficiente para contactar consumidores. 그러면 이 사업자분들의 소비자들이 초대될 수 있도록 그분들에게 가서 이런 또 마케팅 플랜을 풀어주는 사업 설명을 주로 합니다. Entonces, todo lo que yo les apoyo a mis socios que están abajo, para que ellos, mis socios que invitan a su consumidor, y así yo voy a hacer presentación de negocio. 그래서 애터미는 내 그룹의 크기에 따라 내가 소비자를 만나다가 나중에는 사업자를 만나다가 그분들의 후속 관리를 하는 방향성이 조금씩 바뀌어 가실 거예요. Sí, obviamente empezamos gestionando cada consumidor, pero depende del tamaño de tu organización, tenemos que cambiar esa metodología de dar seguimiento también diferente. 그래서 후속 관리는 처음에는 소비자로 가다 보지만 나중에는 사업자의 소비자의 비전을 끌어내는 쪽으로 많이 가실 겁니다. Empezando gestionando con cada consumidor, ya posteriormente alguien de nuestro socio de abajo también empezamos a invitar para que también compartimos el plan de conversación y Atomy. 그래서 일단 우선은 나와 함께할 파트너가 늘어날 수 있는 방향으로 진행을 하십시오. Entonces yo te aconsejo de actualmente cómo convierte en un socio que haga negocio contigo en este momento. En el reto de maestría logro hacer 2 semi-Cell Master de izquierda y 2 semi de derecha. ¿Es factible para alcanzar un rango? O sea, o con solo uno puede. Bueno, es que actualmente solo tengo una persona de negocio en la izquierda, pero de este lado es más consumidores, no negociantes, solo consumidores, pero muchos puntos también, pero solo un semicell. Si logras hacer más semicell master de este lado. 제가 오늘의 주제는 어떤 방식으로든 비전을 본 사업자들이 늘어나는 확장을 하라는 게 주제입니다. El tema que compartir a todos ustedes, no importa lo que sean, con toda metodología,
cómo nosotros hacemos crecer y expandir el negocio de Atomy. ¿Sí? ¿Sí? 2명이 됐든 5명이 됐든 본인이 비전을 보고 세미 세일즈를 도전하는 사람이 많이 나온다라는 것은 사업을 잘 하고 있다라는 거예요. Otras palabras, de que personas que ya están haciendo semi-sales master y también quieren hacer sales master, lo están haciendo muy bien tu negocio. 누군가가 애터미 사업을 제대로 하는 루틴을 가진 사업자가 어떤 사업자냐고 오늘 물어봅니다. Unos de socios que me hicieron preguntas de que cuál es el líderes, cuál es los líderes que debe tener ese líder de rutina. 그래서 첫 번째는요. Déjame marcar. 비전을 받는. Entonces, uno de los líderes que tenemos que tener esa actitud, quien tiene la visión de negocio claro. 그 비전을 본 사람이 시스템에는 합류를 하느냐. Y esa persona que ya tiene la visión de negocio de Atomy, si realmente está conectado el sistema de Atomy. 세 번째, 그 비전을 본 사람이 다른 파트너를 시스템에 합류를 시킵니다. Y esa persona que haciendo negocio y también está conectado al sistema, si realmente están trayendo a alguien a ese sistema de Atomy. 이것이 제대로 사업을 진행하는 사업자의 루틴이라고 합니다. Y entonces, esos son los líderes principales que hacen la rutina de hacer negocio de Atomy. 그런데 세미 세일즈를 많이 하겠다는 게 좌로든 나오든 우로든 나오든 몇 명이든 한다는 것은 내 사업의 확장을 잘 시키고 있다는 거예요. Entonces, no importa cuántas personas quieren hacer semi-sales master, pero si lo están haciendo, creando ese semi-sales master, entonces lo está ejecutando y está creciendo tu negocio. Buenas noches. ¿Tienes alguna estrategia, algún consejo para estas personas que se inscriben y no hacen ningún punto, no trabajan, pero que ahora sí que incluso pueden ser dados de baja su inscripción, pero para que tener acceso a su, o sea, que puedan ellos, aunque sea traer una persona y poder trabajar con esa persona, si a esta primera persona no le interesa, al menos al invitado poder trabajar a más profundidad? 그러니까 본인 이제 예를 들어서 만약에 사람은 초대를 했는데요, 이 사람이 관심이 없어요, 물건 안 써요. 근데 이 초대한 사람이 만약에 나왔어요, 그 사람이랑 같이 일을 해도 되는지, 그 어떤 전략으로 해야 이렇게 할 수 있는지 이렇게 물어봅니다. 한국에서는 뛰는 말에 올라타라라고 합니다. En caso de Corea hay un dicho que para como en Corea caballo que está corriendo tenemos que subir ese caballo. 걷는 말에 타봤자 속도가 안 나요. Cuando el caballo que está parado no va a meter la velocidad. 이 사람 안 한다라면 이 사람이 초대한 이 사람이 한다라면 이 사람에게 우리의 사업의 방식을 제대로 안내해 주면 Entonces, a una persona que no quiere hacer negocio, pero su invitado que quiere hacer negocio, que quieren hacer como un caballo, entonces tenemos que trabajar con esa persona. 결국 루틴은 비전을 첫 번째로 본 사람과 하는 거예요. Entonces, y ahora, primero punto es que envío la visión de negocio de Atomy. 그리고 나는 월급을 수당을 많이 주는 사람이 되는 거예요. 수당 많이 주는 사람. 수당을 많이 주는 사람. 어떤 사람? 근데 내가 주는 게 아니잖아. 본 사람. Entonces, usted tiene que saber exactamente quién quiere recibir más comisiones y parte de la corporativa. 그렇다라는 것은 어디서 나오든 비전을 보고 나와 함께 되는 사람이 많으면 무조건 확장이 된다. Entonces, no importa cuántas personas que tengan, pero si uno que tiene la visión o otra que tenga visión, cuanto más, mucho mejor para crecer tu negocio. 다만 그 과정 중에 스폰서와 상담을 해 나가신다라면 더욱 효율적으로 그룹을 키워가실 수 있습니다. Por supuesto, mientras tú haciendo negocio de Atomy, consulta con tu patrocinador que tengan experiencia, entonces meterá más velocidad en tu negocio. Ok. Cuando empezamos todos, empezamos por un foam o por un skincare.
por un producto y pensamos que es una venta de productos, ¿no? Vas creciendo en el negocio y vas viendo que es un negocio. ¿En qué momento, cuando vas al semi-sales, sales, ahora que él está en el Crown, en qué momento te das cuenta de la visión mundial en que realmente eres dueño de una plataforma en línea y que es mucho más que un producto? Yo siempre decimos en mi equipo, los productos son increíbles, el negocio es mucho mejor, pero es un camino, o sea, ¿en qué momento hay ese cambio de visión? 오케이. 그러니까 본인이 말해서 처음에는 저희가 사업을 그냥 팔기도 하고 이렇게 물건을 하잖아요. 어느 순간에 그 사람이 진짜로 그거를 이제 애터미 사업을 진짜로 본인이 해야 되겠다는 그거를 어느 시점부터 그 정도 돼야 차례가 있잖아요, 완전히. 근데 이제 어느 순간에 그게 정확하게 자, 그런 차례는요 없는 것 같아요. Él piensa que no hay específicamente tiene un paso. 누군가는 제품 써보지도 않고 이 마케팅 플랜을 듣고 사업을 진행하시는 분도 있습니다. Habrá alguien nunca ha hecho compra, o sea, ni siquiera ha probado productos, escuchar al plan de compensación de Atomy y ya si decide hacer negocio de Atomy. 결국 비전은 뭐 순서 상관없이 빡 다가오면서 비전을 보는 것 같아요. Entonces todo dependiendo de la circunstancia, no importa un paso específico, dependiendo de la situación y ve una visión diferente. 제 파트너 중에 한 명은요 처음 세미나를 듣고 사업해보겠다고 비전을 봅니다. Aún mi socio escuchó por primera seminario y ya decidido hacer negocio de Atomy. 좌우로 한 명도 회원가입이 안 돼 있는데 시작하자마자 세일즈 마스터로 도전합니다. Y esa persona decidió hacer negocio de Atomy, no tenía ni una persona izquierda y derecha y yo voy a ser Sales Master. 제 입장에서는 기가 찼어요. Y para mí era algo como loco situación. Porque ese será imposible sin nadie, no hay gente. 그런데 정말 그 보름 동안 회원가입하면서 제품 전달하면서 Y que creen, durante 15 días registrando las personas y logró, calificó Sales Master. 지금 로열 마스터가 되어 있습니다. Y actualmente es Royal Master. 그렇다라는 거는 비전은요 순서는 없는 것 같아요. Entonces, yo lo que pienso, la visión no hay un paso específico. 여러분들은 남편과 결혼할 때 만났다가 손잡았다가 키스했다가 그런 순서 다 가지고 결혼합니다. Entonces, todos ustedes cuando se casaron antes no tenían un paso específico. Agarrar mano, abrazar, beso, entonces no tenían algo específico. 사람은 오래 걸리는 사람이 있고요. Hay personas que se tardan mucho 어떤 사람은 첫날밤 뚝딱 하고 끝나는 사람. y hay personas que ya encontró una noche y ya se casan a otro día. 그래서 비전을 보는 거는요 다 달라요. Entonces, en nuestro negocio de Atomy, todos tenemos la diferente paso de visión. 제가 초대를 하라는 이유는요 누가 어디에서 비전을 볼지는 아무도 몰라요. La razón por la cual siempre estoy recalcando de que tenemos que invitar a la gente porque nosotros no sabemos a dónde vemos la visión de Atomy. 석세스 아카데미 5시간 정도 하잖아요. Normalmente nosotros duramos como 5 horas de la Academia de Éxito, ¿verdad? 그 5시간 전체를 보고 비전 보는 사람은 없습니다. Entonces ninguno de ellos mirando 5 horas de Academia de Éxito y ver una visión grande. 1초의 감동으로 비전을 팍 받는 거예요. En solo un segundo y ahí ver visión de Atomy. 그래서 3번 정도는 데려와봐야 비전을 보든지 말든지 한다는 거예요. Por eso, por lo menos tenemos que invitar 3 veces para que vea una visión de negocio de Atomy. 우리가 순서를 말하는 것은 데려오기가 초대하기가 힘드니 자박자박 가서 데려오려고 하는 거예요. La razón por la cual nosotros estamos haciendo todo ese proceso, porque toda gente son diferentes, por eso estamos utilizando una manera, estrategia diferente para traerlo acá a nuestros seminarios. 다만 순서가 있다면 이런 사업 설명을 듣고 본사의 석세스 아카데미로 온 사람과 그냥 석세스로 온 사람은 비전의 차이가 또 다르게 날 수 있어요. Y también yo pienso que hay una manera solo diferentes.
Aquella persona que por lo menos si escucharon una capacitación como este hoy y cuando ven una academia de éxitos y ya será diferente visión de Atomy. 아무래도 사업 전반을 한번 듣고 센터에서 듣고 석세스로 오면 훨씬 더큰 Porque por lo menos ya escucharon un poquito sobre Atomy, tanto plan de conversación, el producto a través del capacitación del centro educativo y posteriormente cuando vaya a asistir a una academia de éxitos y ya la panorama ya diferentes. 그래서 저는 스폰서와의 미팅, 센터에서의 미팅은 본사의 큰 세미나로 초대하기 위한 중간 다리 역할이다. Entonces, todo lo que estamos trabajando, ese proceso, dar a conocer el producto, hacemos capacitación, hacemos meeting, como todos con patrocinador, como un puente para llegar hasta la Academia de Éxitos. Espero que sea. Hola, buenas noches, mucho gusto. Soy Mildred. Bueno, primeramente quisiera darle las gracias por esta conferencia. Realmente es muy beneficiosa en cuanto a la información de la administración de este proyecto. Necesitamos conocer las bases. Es la información principal que nosotros debemos de divulgar a las personas que son líderes, ¿no? Por así que se forman como representantes de ventas. Por otro lado, tenía la duda sobre si ustedes se forjaron en algún momento de su trayectoria en Atomy algún número determinado para inscribir, por ejemplo, de miembros. Por ejemplo, al día voy a inscribir determinadas personas para ir cubriendo nuestros objetivos. ¿Tienen algún número determinado? 자, 저도 뭐 지금이야 제가 하루에 몇 명 가입하냐고 물어보면 한 명도 못 합니다. Si ustedes me preguntaran cuántas personas yo me registro diario, yo no puedo registrar ni una persona diario. 왜냐면 아까 말씀드렸듯이 저는 후원의 방식이 지금은 소비자 한 명 한 명을 컨택하는 것보다 이런 사업자분들 후원 다니는 시간이 훨씬 더 많습니다. Porque como les comenté al principio, de que todo mi tiempo que yo dedico, en lugar de encontrar consumidores, y siempre encuentro los líderes que ya tienen mi equipo. 자, 그런데 초기에는 꼭 하루에 10만 PB는 하겠다라는 목표가 있었고요. Entonces, cuando inició a principio de Atomy, por lo menos yo voy a hacer 100,000 puntos diario. 그리고 저는 매달 제 파트너가 석세스 아카데미에 참석하는 것을 기록을 했습니다. Y cada vez que hacemos la Academia de Éxito, siempre apuntaba a sus nombres. 왜 기록을 했느냐? 계속 석세스 아카데미에 참석하는 나의 파트너의 숫자를 확장시키기 위해서. ¿Por qué yo empecé a apuntar todas las personas que participaban en la Academia de Éxito? Para revisar para ver retroalimentación y revisando si incrementando el número de asistentes. 그렇게 저도 초기에는 하루 10만 PB 그리고 하루 몇 명 만나기 그런 것은 다 목표를 잡고 움직였습니다. Sí, cuando inició Atomy, sí, siempre tenía meta muy clara diarios, hacer 100,000 puntos diarios y cuántas personas yo voy a encontrar y contactar ciertas personas. 그런데 그 목표의 방향성을 절대 잃어버리면 안 됩니다. Entonces, usted nunca puede perder esa dirección, es nuestro objetivo final. 결국 나의 그 모든 목표가 내 사업이 확장을 되는 방향으로 가셔야 된다는 거예요. Todo ese encuentro, todo nuestro trabajo posteriormente para expandir nuestro negocio de Atomy, así que nunca puede perder esa dirección de Atomy. 그래서 내가 하루에 회원가입하는 사람, 하루에 제품 전달하는 PB, 그리고 내가 초대하는 목표까지 세 가지는 같이 정하셨으면 아주 좋은 방향으로 갈 것 같습니다.
Entonces me gustaría que tenga esas metas de cuántos puntos tienen que hacer diarios, cuántas personas van a encontrar. ¿Cuántas personas usted quiere invitar a sus conocidos e invitados? 그래서 이번 달부터 내 파트너가 석세스에 몇 명 오는가 한 달 기록 한번 해보십시오. Me gustaría que cada uno de ustedes, cuántas personas van a ir a asistir a la Academia de Éxitos cada mes. 저는 석세스 아카데미에 참석하는 제 파트너가 250명이 넘어갈 때 로열 마스터가 되었습니다. Dentro de mi organización, todos mis socios que ya definitivamente fijo que participaba 250 personas, yo pude lograr a Royal Master. 그런데 대부분 비슷한 통계가 나오더라고요. Pero la mayoría de las personas son todos en común, más o menos el promedio que llegan 250 personas llegan a ese nivel. 그런데 또 250명이란 말에 아이고 내가 언제 250명이나 이런 생각하실 수 있어요. Pero no se desanimas cuando voy a llegar a invitar 250 personas. 내가가 아니에요. Porque usted no tiene que hacer solo ese negocio. 나와 함께하는 모두가 어떻게 똑같이 복제가 되어 간다라면 그 속도가 엄청나게 빨라질 겁니다. Si ustedes empezaran a trabajar con todos socios y ellos que empiezan a duplicar el negocio, realmente el crecimiento es imparable. 그래서 너무 복잡하게 애터미 사업을 생각하시지 마세요. Así que no toman muy complicado este negocio de Atomy. Primero, pruébalos, todos los productos, hacer la lista y poner las acciones. Y las personas que ya están registrados, hacer crecer y expandir su negocio. Y las personas que ya aparecen otra vez, y vamos a hacer infinitamente, repetitivos trabajando ese negocio Atomy. Así que tenemos así infinitamente. Buenas noches. Pero en base a tu experiencia, ¿nos puedes dar algún tip para saber cómo hacer esa invitación inicial a una persona que vas a empezar en el negocio? Un tip. Muy bien. 그러니까 처음에 할 때 초대하는 사람들 어떻게 좀 잘 초대할 수 있는지 좀 팁을 달라고 합니다. 그래서 아까 제가 드렸던 팁이 초대는 나의 열정으로 데려올 때가 가장 많습니다. La mayoría de veces nosotros invitamos con nuestra pasión, entusiasmo. 그리고 조금은 나쁜 놈이 되어야 돼. Quizás a veces nosotros tenemos que ser unas malas personas. 상대방의 입장을 너무 고려해 주면 No siempre usted piensa en las otras personas. 상대방의 입장을 고려해 주면 초대가 Porque si ustedes siempre piensan en otras personas, en la situación, ustedes nunca podrán hablar directamente con una persona. 그래서 초대를 할 때는요. 딱 두 가지 제안을 하세요. Cuando usted quiere hacer una invitación, solamente hagas dos propuestas. 이날은 원데이 세미나, 이날은 원데이 세미나. 이 둘 중에 언제 갈래? Así que elijan ese día tal one day seminario, ese día tal la Academia de Éxito. Elijan entre los dos. No. 첫 번째는 그분이 선택할 수 있는 두 개 정도의 제안을 주는 방법입니다. Así que siempre nosotros le damos unas opciones para que elijan esas donde quieren asistir. 제일 초대를 못 하시는 분은 그러면 내일 석세스 가야 돼 이렇게 약속을 해요. Entonces, las personas que no saben hacer la invitación, mañana vamos a ir a la Academia de Éxitos. 그럼 그 다음 날 전화가 옵니다. Y mañana, 어떤 일이 생겼다. entonces ahí toma una llamada de que estoy muy ocupado. 그럼 힘 빠져요. Ahí donde ya empieza a desanimarse. 그런데 한 번, 두 번은 용서해 주셔야 돼요. Pero claro, por supuesto, dos veces tenemos que entender la situación de persona. 그런데 세 번째 그러는 순간은 화도 빡 내주나요. Pero ya pasando dos veces, ya llegando tercera vez, tenemos que enojar con esa persona también.
네가 약속도 안 지키는 인간이가 나를 뭘로 보냐고. Entonces ni siquiera tú comprometas. A veces tenemos que hablar fuertemente para qué, por qué no está comprometida, por qué siempre está rompiendo ese compromisos. 자, 그런데 멕시코는 초대할 수 있는 멘트들이 좀 너무 많은 거다. Pero yo pienso que en caso de México hay muchos comentarios para invitarlos a un seminarios. 야, 이제 8만 명이 회원가입 됐다. 지금 시작하면 최상위. Porque de que la situación de México representan, son 80,000 miembros actual, así que tenemos una gran oportunidad, así que vamos a asistir a esos seminarios. Así que invitamos a un patrocinador, vamos a escuchar a través de nuestro patrocinador arriba. 돈 드는 거 아니다. 남미에서 멕시코가 먼저. Porque ni siquiera usted tiene que invertir, no tiene que pagar, porque es un país que primero que aperturó toda Latinoamérica. 멕시코로 시작해서 저 남미로 계속 퍼져나간다. Porque empezando desde México va a expandir toda Latinoamérica. 돈 드는 거 아니다. 한번 들어봐. Así que no tiene que pagar, no tiene que invertir, así que solo escuchan esa información. 아무튼 여러분들은 어떻게 멘트를 하느냐에 따라서 또 다릅니다. Así que dependiendo cómo llegar y comentar esos comentarios, y ahí la gente sí convence, por lo menos quiere escuchar esos seminarios. 근데 가장 초대를 잘하는 사람은요. 화를 잘 내는 사람. Y aquí la persona que sabe hacer muy invitación y la persona que siempre está enojo. 석세스 가자고 하는데 Entonces vamos a ir a Academia de Éxitos 그럼 꼭 시간이 없어서 안 간대. y dice que no tiene tiempo suficiente para ir a asistir a la Academia de Éxito. 야, 그게 중요한 게 아니다. 지금 이게 중요하다면서 화를 내는 A veces sí, vamos a pelear o tenemos que enojar para llevar a esa persona. Tiene que cambiar tus prioridades. 그래서 초대에 대해서만큼은요. 어차피 초대해서 듣고 할 사람은 하고 안 할 사람은 안 합니다. Porque por lo menos nosotros tenemos que traer hasta acá si personas que por lo menos tienen la oportunidad si seguir para seguir ese negocio o no van a seguir ese acto. 그래서 초대할 때만큼은요. 좀 카리스마 있게 Así que tiene que mostrar esa carisma de que por lo menos nosotros tenemos que invitar con toda seguridad, forzosamente. 사람 다 똑같아요. 미지근 하는 사람은요. 매력이 없어 보여요. Porque las personas que no tienen así como indeciso, la verdad que la gente no confía, no tiene esa seguridad. 근데 다 가서 팍 하는 사람은 아, 이러잖아요. Pero sí, la persona que ya llegando con toda la actitud, realmente la gente se ve diferente. 초대도 비슷하다. Yo creo que también la invitación, creo que todo es similar. 그래서 어떤 멘트가 좋을까 몇 가지를 고민해보세요. Así que hay que pensarlo, qué comentario sería tan factible para poder traer ese seminario. 저는 남자라서 그런지 사업성으로 본다라면 멕시코가 남미 첫 번째 나라이고 두 번째는 이제 시작하는 나라. Entonces, como yo soy hombre, pensando nuestro plan de conversación de que México es un primer país de apertura en todas las Américas y también segundo punto es ya apenas representa 80,000 miembros todo México. 이때 하면 많은 시장을 내가 빠르게 가죠. Entonces, quien iniciar primero, al final va a llevar todas las socias debajo de ustedes. 그런데 마케팅마저 무한 단계이지 않느냐. Y nuestro plan de conversación también tenemos niveles infinitos. 네가 판단해봐. Así que tú escucha, decidan. 안 해도 돼. Si no quiere, pues déjalo hacer negocio. 자신 있게 하죠. Así que tiene que hablar con toda la seguridad. Muchas gracias. Démosle un fuerte aplauso, por favor, a nuestro Crowd Master.